Alii, me a ungil kebesengei, e ng kuk ongeim el ureor. E Year of the Family, mo oleker a rechad er a blimiu el me dmak, e kuk mo mes er tia kid el Meang el Chais. Di uchei er a bo kumuchel er a Meang el Chais, e ng ngar er ngii a orechudel el subed el mo er a buai el uleba a rechad er a Ministry er a Justice el mei, me ak mo chuiuii. Tia subed el mo er a buai el kmo, el chelecha el summer, e ng ngar er ngii a rebulis er a Narcotics Enforcement Agency, el NEA, me a Bureau of Public Safety, BPS, me a Alcoholic Beverage Control, ABC, inspectors, el mo dmak e merael el meruul a ureor el oltaut a llach el kirel a tekoi er a omelim el rom, omelam el cheldekool, usbechellel a mekngit el kar, mekngit el bekall er a rael, curfew, me a ngii di el llechul a beluu er a Belau. A moktek er tia el ureor a kmo, me a rechad me a siobai bo loltirakl a llach, dongeroid er a rengeasek er a ngelekel Belau er a mekngit el omeruul, e dorrob a delengerenger me a techall er a delengerenger er a chelsel a beluad. Tia el ureor a mo omuchel er a ongeim el ureor el July 21, 2017, e melemolem el rokir el chelecha el summer break. Tirka el bulis me a re ABC inspectors a mo merael el check a siobai me a basio er a omilil el uldimukl er a restaurant, nightclubs me a bars, el moktek a kmo, a rokui el chad me a siobai bo loltirakl a llach el kirel a usbechellel, ocheral me a oterulel a rrom me a dekool me a basio er a omilil a loltirakl a llach. Tirka dirrek el mo omais el patrol e meruul a checkpoint er a rael me a lmuut el bebil er a ureor el moktek a merrob er a rechad el melim a rrom e omekall, oltaut a curfew e merrob a ngii di el delengerenger er a chelsel a beluu. E a ngii di el chad, chad er a ureor me a lechub e ng siobai el melemall a llach a sebechel nguu a citation el obengkel a blals, e ng ngar er ngii a techall e a siobai el melemall a llach a mengubet a license er ngii. Me a le uaisei e ng oeak tia el subed, e a rebulis er a NEA, BPS, me a re ABC inspectors a ouchais e omeklatk er a buai, rechad me a siobai el kmo bo dekerekikl el oltirakl a llechul a rrom, dekool, mekngit el kar, curfew, bekall er a rael, me a rokui el llach er a beluu er a Belau. E le ngii di el chad me a lechub e ng siobai el tomall aika el llach a sebechel el uker er a citation e obals el kirel. Sel mo mengulebongel, e a lengar er ngii a ngii di el ker el kirel tia el subed, e mo oudengua el mo er a obis er a Bureau of Public Safety, el ngii a 488-5000, 5000. Kom kmal mesulang, e tia el subed a loltobed er ngii a Acting Director er a Narcotics Enforcement Agency, el ngii a Miwa Tant Nabeyama, me a Acting Director er a Bureau of Public Safety, el Aloysius Alonso. E bla el approve er ngii a Vice President e Minister er a Justice, el Reynold B. Oilouch. Sei kid a mle orechudel el subed, el kid a momuchel er a Meang el Chais. Me a kot e a de mo omuchel er a Meang el Chais el mo er a House of Delegates. Me a doltirakl er a chais e a House of Delegates a mla introduce el mo llach tia el bill el mo require aike el rokui el business er a beluu er a Belau el ngii a mesuk er a kmeed el 50,000, 50,000 dollar or more, el mo kirel harau er a rechederir, tirke el chad el oureor el mo er a kombalii er tir, a overtime, el ngii a time and a half, me a lechub e ng sekum te oureor el lengelakl er a 40 hours er a ta el Sunday, e a ngii di el temir el lengelakl er sel 40 hours er a ta el Sunday a mo kirel sel kombalii el tir a oungerachel er tirka el chad el oureor el mo harau er tir er a time and a half. A dirrek el ngar tia kid el bill a ouchais el uase me aike el rokui el ngii a holiday el kid el chad er a Belau a practice el holiday a mo kirir el harau er a rechederir a dirrek el osisiu el teletael, time and a half. E tiang a, tia el bill a part er sel llach er a minimum wage. E tiang a mla er a obis er a, mla er a House of Delegates el mei. Dirrek el ta er a chais el dirrek el ngar er a House of Delegates a ngar er ngii sel el llach el liluut el introduce er ngii a rechad er a House, el sel mo meruul a usbechellel a marijuana, medical marijuana, el mo legal. E tiang a liluut el reintroduce er ngii, e a doltirakl er a chais, e ng mle pass er sel kot el, sel first reading. Me chelecha el taem e ng mla assigned el mo er a Committee of the Whole. Me a TMC a melemolem el omes er tia kid el bill, e sel ki bo modengei, e aki kuk mer tiang e ouchais er a buai. Kuk ta er a chais el mla er a Senate, e a remerredelel a beluu er a Belau a question er sel chais el tilobed er a simbung el kirel a trafficking in person, sel TIP, TIP report, el kmo el uase a Belau a dirk ngar er a tier 2. El uase, sel doltirakl er a chais e te uase a beluu er a Belau a dirk ngar er a tier 2, le te uase a kort er a rechad er a Belau a dirk kora beot a kelebsengel sel omtemellii a llach el ngii a ruebet er a eungel a tia kid el human trafficking. Doltirakl a llach, doltirakl a chais e ng a rechad er a leaders er a remerredelel a beluu er a Belau me a rechad er a Senate a uleker el kmo el uase tia el report er a beluu er a Merikel te melai a chisir er ker. Ng kora ngar er ngii a question er a remerredelel a beluu er a Belau el uase, se er a lomuchel el mer chelechang a tia kid el omesuub, e ng kora rrau a rengrir el uase tirka te melai a information er tirke el mo sebechir el otebedii a sel chisir el kmo el uase a Belau a dirk ngar under a tier 2 er a human trafficking. E a doltirakl a chais e ng uase tirke el government officials me a remerredelel a beluu er a Belau me aika kid el siobai a dirrek el bla el investigate er tir el aika kid el telemall el ngii a mo ruebet er a eungel a human trafficking. E a doltirakl a chais el dirrek el kmo el uase a kort er kid a rechad er a Belau a ua el kora kmal el kekerei a kelebsengel a ikel telemall me a lechub e ng ultutakl sel bo lemerek e ng blechoel beot a kelebsengel a kort er kid a rechad er a Belau sel longelebus er tirka kid el chad el mo tutakl er a ua tia kid el teletael. Me ng dirk melemolem, a TMC dirk melemolem el follow up er tia kid el chais, e sel ki bo modengei, e aki kuk mei el lmuut el ouchais er a buai el uase ng kuk ua ngerang a ua teletelel tia kid el TIP report. A kuk ta er a chais el dirrek el ngar er a Senate el mei, e a babilngel a President er a Senate el ngii a Senator Hokkons Baules a mlo er a tia Belau, e a sel doltirakl er a chais e ng Senate President a ouchais el mei er a buai el uase tia el Senate a open. Open a ulolel el mo er a rokui el senator el me dengchokl er a Olbiil er a Kelulau e mo ouchais a ikel ngar er a uldesuir a lengar er ngii a mondai el ngii er a ngii di el ngerang, e ng open a ulaol el mo er a ngii di el senator el mo dengchokl e debate, e a lengar er ngii a kuk diak el soal e ng kmo ng blok a chesmerel a ulaol a blok el diak a kngtil me a lechub e ng sebeched el kmo el uaseng a President er a Senate a diak lorrok, diak el stop er a ngii di el chad el ngii a mo dengchokl er a Olbiil er a Kelulau e kmo ikel ngar er a uldesuel. Sel doltirakl a tekingel a President er a Senate e ng kmo el uase tia kid el teletael el open a ulaol el mo er a uldasu, ngii di el uldasu, me a lechub e ng kuk diak me a kerir er ngii el uldasu a omopen er a ngerem e mongedecheduch, e ng kmal diak a tomel er kau, e ng dirrek el kmo el uase tia kid el teletael, tia a uchul me aike el rokui el ungil tekoi el ngii a sebechel el mekedmokl el mo llach, a because e ng sei kid. What brings out, tia a brings out the best er a rechad. Me ng oumerang el uase ng melemolem el uaisei, e dirrek el doltirakl er a babilngel a President er a Senate, e ng dirrek el mlo mesaod er sel mle news el mla er a Island Times. El kora mlo mesaod el uase a President er a Senate a di ngii el betii a Senator Reklai er a se er a lebo el sengkio el no, el mlo stop er sel, el mlo 5 to 5, 5 a yes e 5 a no, e a Senator Reklai a mlo obengkel sel no, me ng ua blo lak el sebechel el merael sei kid el babier el sel bill el mo kongei er a beluu er a Belau el mo oureor el obengkel a chad er a Sina, el betok a move forward el kirel a economy er a beluu er a Belau. Ng di ng ua el blo el President er a Senate a mlo kmo el uase se dimlak el merang. Ng uase ng ua el dimlak el sel babier, sel babilngir a rechad er a Island Times, el mle news er tir, a ua el President er a Senate a uase ng diak el agree el obengkel sei kid el news el tilobed, e uase ng dimlak el dung aike el kmal mera el mildung er a chelsel a Senate. Me ng TMC a melemolem el mo ngmai aike el rokui el information er tia kid el chais, e kora next el Friday, a de mer tiang el lmuut el ouchais el uase ng kuk mla mo ua ngerang a tia kid el chisel a President er a Senate me a Senator Reklai. El a de kuk mo er a Ministry of Justice, e a doltirakl er a chais e a ngar er ngii a diall er a Sina el lulebtechem el rechad er a Malaysia a mildechemii, el bdechemii e ng tia el diall a oltak a 1000 tons el chelechol. Ta el telael el tons el chelechol el ngar tia el diall, e a bo lebetik er ngii, e le nguu el mei a registration er tia el diall a registered el mei er a beluu er a Belau. Ng di a rechad er a Malaysia a ouchais el uase tia el diall er a lenguu el mei, e bo lomes er tir, e ng chimo el ngka el captain me tirka el rokui el chad a diak a ta er tir el chad er a Belau, te di chad er a Sina, me a chimo el chad er a ngodech el beluu el ulebengterir. Me a TMC a mo update er kemiu a rechad er a beluu el uase se ng kuk kirel ker, e mekerang e a diall er a Sina el bo lebedechemii el mla ruchorech a chelechol el ngii a kmeed el ngar er a ta el telael el tons a registered el mei er a beluu er a Belau. Kuk ta er a chais el dirrek el ngar er a Ministry of Justice, e ng ngar er ngii a rechad er a Ministry of Justice a ouchais el uase ng ngar er ngii a klou el omerechorech er a beluu er Oreor. El sel a beluu er Oreor, mla mo betok el chad a report el mei el uase ng mla beu a karas er a mlirir, e a chad a sel kekerei el karas el ngar er a back seat, sel mo bedul a trunk, e a chad a blechoel me ngii se kid el kekerei el karas, e kora unlock er a mlai, e tmuu el ruchorech a klalo er a chelsel a sidosia. Mo lmuut er a obliil, e toltelechakl el uase tiang a either ng urerel a chimo el chad, me a lechub e te group el chad el dmak, e dmak el oureor el ng sel lomes a teletael er a urerel tia el omerechorech, e ng ua el di ngar er ngii a osisiu el teletael el ngii a sebechir el kmo el uase ng te chimo el group me a lechub e ng chimo el chad a meruul er ngii. E me a rechad er a Ministry of Justice a dirrek el sorir el ouchais er a beluu el uase bo mkerekikl, lak obechei a 8 el klokliu, ng udoud, ngii di el ngerang el ngii a ouretakl er a chad el mo soal mo omerechorech er a chelsel a blim. Me ng make sure e ng chelsel a blim, e aike el rokui el ngii a kloklem el in value, aike el ngar er ngii a sel domes e ng sebechir el mei e mo teito. Ng kedmeklii a sidosia er kau me sel dengelakl el omes e lak lomes a ngerang, mo uchul a telemall el eko er kau. E kaingeseu a rechad er a Belau el rokui, me a lengar er ngii a ngii di el information el modengei e mcall er a blil a bulis er a 488-5000, 5000. Dirrek el ta er a meang el chais, doltirakl a chais e ng tilobed sel chisel a Inis Remoket, sel case el murder and manslaughter charges a bla el dismiss er ngii. Tia el doltirakl a chais e ng te mla dismiss er tia el case er a kmal di 2 weeks prior. Kmal di medechel a eru el sandei er a uchei er a lomuchel tia el case, tia el ultutakl, e kora a judge a mle kongei me te mla dismiss er tia el case, me ng mla mo diak a tia kid el murder charge a ua bla lemengub, te mla mo diak. Ng di doltirakl a chais e ng tia el case a bla el dismiss er ngii er a uchei er a lomuchel a trial. E a doltirakl a llach e ng kmo el uase a lsekum a dismiss er a case er a uchei er a lomuchel tia el trial, e ng dirk sebechel er a uriul el taem, e a obis er a AG a sebechel el lmuut el otuteklii a Mister Remoket er a osisiu el teletael. Ng di ulekum me ng ulemuchel tia el trial, e a ngar er a melengel e te dismiss er a case, e sei kid e ng mo diak el sebechel a AG el lmuut el otutakl er a Mister Remoket. E tiang sel case el mla mo dibus a JCOOPER, e sei kid el taem el me lmuut er chelechang, el dirkak merael a ureor er ngii el me er chelechang, e dirkak a bo dodengei el uaseng kmal milkesakl me a lechub e ng ngar er ker a Miss ER. So, a doltirakl a chais me a llach e ng dirrek el kmo el uase sel dismiss er tia el case e ng dirk sebechir el mo oltutakl er ngii er a chelsel sel statute of limitations. E ng di a llechul a beluu er a Belau a se a lsekum ng case er a murder e ng diak a limitation. Me tiang a sebechel anytime e lmuut el lsekum ng mo er ngii a beches el evidence me a lechub e ng ngii di el ngerang el ngii a sebechel a AG el ousbech er ngii, ng sebechir el lmuut el rullii el oltutakl er a Mister Remoket, e a lsekum ng diak e ng sebechir el di melemolem el oureor el kuk mo er a, mo er a. Ng di sel ngii di el beches el chais el kirel a tia kid, e kora TMC bo lodengei, e aki me kuk ouchais er kemiu. Dirrek el kuk ta er a chais el dirrek el ngar er a Ministry er a Justice, e a sel obis er a Labor a ngar er ngii a tekoi el mei er a TMC el mlo mesaod er a transfer er a employees, transfer er a rechad er a ngodech el beluu el tir a oureor, el mostly a tirka kid el chad er a Huriping, chad er a Bangladesh, ngii di el chad. E a TMC a mlo oker er a obis er a Labor, e kora ng mlo bleketakl el uase a rechad er a Labor a kmo el uase choi ng sebechel. Ng sebechel a ua ngak el ngar er ngii a chad er a Bangladesh el oureor el mei er ngak. E aki luchesii a agreement el babier el mer tiang e ak luchesii el uase ngak el Biera Toribiong a kongei me ngka el chedak a mengubet e mo oureor el obengkel a Ngeuakl. E a Ngeuakl a nguu ngka el chad e kongei el nguu e mo harau er ngii e ng sebechel. Tilechang a doltirakl a llach e ng sebechel. Engdi kuk tenguu er a obis er a Vice President, a Ministry of Justice, e te dmu el uase ng diak el sebechel. So aikei kid a kora conflict er chelecha el taem a TMC a mo melemolem el oker, e mo osiik el uase ng kmal ngerang a kmal mera el teletael el sebeched el ousbech er ngii el transfer a rechad, or e a de mo medengei el uase ng diak el sebeched el transfer a rechad er a ureor er a any time. Ng di a chad er a labor a kmu choi, e a obis er a vice president a kmu ng diak. Sei kid a kuk mo meng chais er a obis er a labor. E chelechang a de mo a last el chais el ngii a dirrek el under a obis er a Ministry of Justice. E tiang a TMC a mlo ta er a melai er a update el chais el kirel ngike el officer Sebalt, Lebilau Sebalt. E te di medengei el uase ng mle ta el chais, ouchais el dmu el uase ngka el officer el ngii a member sel Narcotics Enforcement Agency a mla er a chelebacheb e otobedii a bosel e nguu el omoes. Nguu el moes er a bedul a eanged, nguu el moes er a bedul ker, e ng di mlo er ngii a report me te mlong el te ulsiueklii e nguu a boes er ngii. A mlo er ngii a rechad el oudengua el mei er a TMC el mlo complain, e dirrek el oker el uase kom follow up el uase a Mister Officer Sebalt ng dirk oureor e ng diak, e a TMC a mlo sebechir el nguu a update e dmu choi, Officer Sebalt a dirk uduudel under a Ministry of Justice el me lmuut er chelecha el sils. Ng dirrek el report a mle er a TMC el ouchais el uase Officer Sebalt a bla lenguu el mo er a hospital e ngar er a behavioral health. Aikei a chais el mle er a TMC, mle er a chad el mle uluuchais el mei. Me ng a TMC a mlo try el melai er a statement er a obis er a Ministry of Justice, e kora dimlak a statement er tir el mei. Me chelecha el taem a te di medengei el uase sei kid el taem er a lotobedii a bosel, a bosel ngii el Officer Sebalt el oba lomoes, e te ngiluu a bosel, e a te dirrek el oltirakl er a chais er a blil a bulis, e ng mla ngar er a sidosia, e nguu el accident, e kora mla mo er a hospital, e mla admit er a BH, e kora me lmuut er chelecha el sils, e ng dirk employed by a Ministry of Justice. A rechad el uludengua el mei er a TMC a omongdai el uase kemam a mlo merek el oureor er a blil a bulis er a telemall el kim riruul el ngii a diak el bo luak el ungil tirka el telemall. Me a TMC a di urerel el mer tiang e ouchais er a buai, e kora aki mo melasem el melai a statement er a obis er a Ministry of Justice, e sel ki bo modengei, e aki kuk mer tiang e ouchais er kemiu. Kom kmal mesulang, e aikei kid a mong me ng kuk meang el chais er chelecha el mlo merek el Sunday, e kora e di knguu tia el techall e kuchais er a buai el uase sel beches el talk show er a former Senator Joel Toribiong, el ngii a domekedong er ngii el uase Kausisechakl a lmuut el mo er ngii er a ongeru el ureor, e ngike el mo me ng kuk special guest er ngii a oukerdeu el President er a PCC, el Doctor Patrick Tellei. Me ng kom kmal mesulang el kuk mle er a tune in el mei er a Meang el Chais, mei er a TMC, e ngak a ngklek a Biera Toribiong, e kuk bong me a next Friday. Kom kmal mesulang. Meral di ua kesang a merael sel el katsudo. Mla mo er a kemerang e ua diak bo kubes. Le ng mle rengum el bedebedeb, omerellem el bekerurang. Mo di Ousii e te ngar er kau el mer kemam. Dumo arigato, a sulem a diak kubeches, le ng medechel er a chelsel a rengum. Tia el chiches, dirk medengelii sel chiuch. Me aike el bekesel ochim er a chelsel a Nanyo. Hello, la areng lo siolir a rebek el chad. Kureng ulekuk. Ulutii a taem el mo er sel chiuch. Bo lotkii a bai er a medal a sekrosii omoikiei. El ungil smechokl aike el mle telemall. Me se omball el mle blik sel mecham a renguk. Losebechek el kuk mo nguu a ta er a sils. Dumo arigato, a sulem a diak kubeches, le ng medechel er a chelsel a rengum. Tia el chiches, dirk medengelii sel chiuch. Me aike el bekesel ochim er a chelsel a Nanyo. Hello, la areng lo siolir a rebek el chad. Kureng ulekuk. Ulutii a taem el mo er sel chiuch. Bo lotkii a bai er a medal a sekrosii omoikiei. El ungil smechokl aike el mle telemall. Me se omball el mle blik sel mecham a renguk. Losebechek el kuk mo nguu a ta er a sils. Dumo arigato, a sulem a diak kubeches, le ng medechel